mudah, terpercaya, agar cepet dapat uang. Iya, bener, Bang. Ya, bener ya. Tunggu sebentar. Kok emak, Bah? Emang buat apaan, Bah? Itu namanya surat lamaran kerja. Jadi kalau kamu, kamu, kamu butuh uang cepat, kerja. Terus solusinya apa, Bang? Oi, Dek, Dek. Amen memang ado caro magic dapat duit cepet, ngapain aku nak mudike kamu jadi dukun? Buyan.